Nagpakol sa haros 160 kilos ang gabat kanadakop na malasugi o blue marlin sa Lamon Bay, Mercedes, Camarines Norte. Nabakal ini kan fish trader na si Eva Pante sa kantidad na 30,000 pesos. Asin ipinabakal niya sa sarong restaurant nin haros 34,000 pesos. Sigun ki BFAR Camarines Norte Provincial Fisheries Officer Rolando o Ronaldo Tiam, bihirang may mahiling na malasugi o sa kadagatan na sakop kan Mercedes. Alagad minsan, igwani nakakasabay sa supply nin mga tuna na nadadakop kan mga parasira. Ikinaugmaman kan BFAR na igwana nin mga nadadakop na siring na klase nin sira sa kadagatang sakop kan probinsya, na indikasyon subuot na mayaman pa ang ecosystem sa kadagatan. Bali, pangalawa ko na yun. Yung una ang pinakamalaki, 125 kilos. Pangalawa lang ito, 160. Pero po dito sa atin, sa Camarines Norte, meron po tayo ditong dalawang bay. Ito pong San Miguel Bay at saka Lamon Bay. Ito po ay napakayaman sa atin dito. Hanggang ngayon ay hindi maubos-ubos yung isda natin.